Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèrang èlmo, sehingga kalabân èlmo kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkèn acara ka'dinto milad ketiga Majelis Nurul Mustafa, sekaligus milad saudara Safin Nazril Khalif sareng Afiful Wadud. Artèna milad ka'dinto memperingati hari kelahiran otabâ met-nyalameddhi, bahasa sè lebbi ghâmpangnga anyo'onnaghi salamet, èsesuwaiyaghi kalabân hari lahir otabâ hari jadi. Hal ka'dinto ca'èpon ulama berdasarkan kepada salah satu ayat, "Fassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Anyo'on salamet ka Allah ka'dinto biyasana orèng ketika lahir, ketika sèdhâ otabâ haul. Itu berdasarkan kepada ayat, "Fassalamu alayya yauma wulidtu." Maka ca'èpon Nabi Isa, maka kasalameddhân otabâ nyo'on salamet ka Allah, "Yauma wulidtu," arè kaulâ èlahèrraghi. Aponapa sabâb? Sakèng dâri pentingnga kasalameddhân, manossa nèka lahir sè èpènta kaadâ' ka Allah, ta' osa lahir, ghi' ta' lahir la ènyo'onnaghi salamet, èngghi napa èngghi? Amolaè ghi' aghâbây, nèka la bâdâ tatanan dan tuntunan. "Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana." Dhâggi' ketika ngandung 4 bulân, èmaca'aghi surah Maryam, èmaca'aghi surah Yusuf, èmaca'aghi surah Muhammad. Anapa mè' èmaca'aghi surah Maryam? Mon binè' ma' lè raddhin atèna bhâghus. Mè' èmaca'aghi surah Yusuf, mon lakè' ma' lè ghântengnga padâ bân Tad Holil Yasin. Dibacakan surah Muhammad, biar akhlak dan kepribadiannya seperti Ghustè Kanjeng Nabi. Sebenarnya Rasulullah itu adalah pribadi yang komplit. Kanjeng Nabi nèka ghântheng bhâdhân, jasad, akhlaknya luar biasa. Mangkana èdhâbuwâghi, "Kanan Nabi ahsanan nas khulqan wa khuluqa." Kanjeng Nabi nèka palèng ghântheng salèrana, bân Kanjeng Nabi nèka palèng bhâghus akhlakka. Kèng Kanjeng Nabi nèka mè' sè terkenal Nabi Yusuf katampanannya, Nabi Yusuf nèka nèkèr jhâdhi. Kanjeng Nabi bhunten. Kèng Kanjeng Nabi nèka mo'jizadda lo' toman kala. Lo' nèkèr jhâdhi, mangkana ta' nodusè orèng laèn. Kanjeng Nabi nèka mon apolong bân orèng jhubâ', karo ghântengan dhiddhi', dhâddhi sè jhubâ' lo' cè' todussa. Apolong bân orèng ghântengnga luar biasa, ghântengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng renjhâng, renjhângan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi. Pokok pola tokang ghulâ persis nèka. Bâ ghulâ nèka mon tokang bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengan dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ'. Haram penthongnga bân akowa mon terrossaghi. Entar dâ'-adâ' lè bâdâ iyâ dinna' dâ. Lah, 4 bulan itu adalah proses nyo'onnaghi salamet kandungan. 7 bulân nèka salameddhân rembi', kèng mon 4 bulân ta' èsalameddhin, 7 bulân salameddhin. Dhâddhi bi' sè binè' kabâlâ ka sè lakè', "Ka', 4 bulân salameddhi." "Arapa, Lè'?" "Ma' lè ghâmpang rembi'." "Oh, iyâ, Lè', salameddhin." Ollè 7 bulân, sè binè' kabâlâ polè ka sè lakè', "7 bulân, Ka', salameddhi." "Lha kan marè, Lè'." "4 bulân jâ salameddhân ana', Ka'. Mon 7 bulân rè salameddhân ma' lè ghâmpang rembi'." "Kèng para' kalowar, Lè'." "Èngghi, Ka'." "Oh, iyâ, mon para' kalowar, ènte' lan-jhâlânna ghi' èlegghâ'na ghâllu." Lan-jhâlânna roma rè maksodda, Ka', èkosar, tako' dhâggi' bâdâ rèng nyandhâ' nèka, lho. Mangkana, salameddhân nèka man-ka'kemman bânnè karo è Madhurâ saos, bahkan sudah menjadi salameddhân yang dikenal di Indonesia. È Jakarta bâdâ salameddhân 7 bulanan. Mè' ènyamaè salameddhân 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ, tingkepan. Apa tingkepan, jâ? Polana tabung malènthèng ollèna kop-kepan, jâ. Pelengnga'an, pèlèt betteng. Apa pèlèt bhetteng? Yâ, ollèna alèt-lèt bâktona petteng. Ènyamaè pèlèt kandung, polana ollèna alèt-lèt bâktona tè. Cocok, yâ, kok. Lahir, ènyo'onnaghi salamet polè. Kalabân cara apa? Adzan, kopèng kacèr. Iqamah, adzan, kopèng kanan. Iqamah, kopèng kacèr. Èmaca'aghi kulhu tello kalè. Kèng pamarè bânnè kulhu, kulhu, kulhu bânnè dâ' iyâ. Maca'aghi Al-Ikhlas tello kalè, Al-Falaq dan An-Nas. Nah, ca'èpon ulama, kalau ada anak lahir itu dibacakan seperti itu, maka nanti dijaga oleh Allah, tidak akan pernah zina sampai dia kembali kepada Allah. Nèka pendidikan. Mangkana, mengacu kepada ayat, "Fassalamu alayya yauma wulidtu," maka hari lahir dan setiap ulang tahun dari hari kelahiran, nèka biyasa para ulama anyo'on salamet dâ' Ghustè. Makanya, pada kesempatan hari ini, Safin Nazril Khalif dan Afiful Wadud dijadikan sebagai hari milad, hari lahir, sè kebetulan juga milad ketiga Nurul Mustafa. Anyo'on salamet majelis nèka mandhâr bi' Allah èpasalamet dhunnya akhèrat. Amin. Majelis Nurul Mustafa mandhâr istiqomah. Amin. Majelis Nurul Mustafa mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân sampèyan semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Kenapa? Sebab kalau Nurul Mustafa bersolawat padâ bân malem mangkèn, insyaallah kaulâ bân ajunan nèka dhâddhi orèng sè palèng semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dulu, sebelum ada majelis-majelis sholawat, kaulâ bân sampèyan mon alagu nèka laguna ta' ro-karowan. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè alagu bahasa Indonesia, bâdâ sè alagu ca' Madhurâ, bâdâ sè alagu India. Tapi dengan adanya Nurul Mustafa, alhamdulillah, laguna ghellâ', "Rabbi khalaq Toha min nur." Kèng ta' nèng terrossaghi tako' èkala' vokalis dhâggi'. Lah, mon lambâ' lagu ghu nga' nèka. "एक दूजे से हुई जुदा, जब एक दूजे से लिए बनी।" Oh, iyâ, mon dâ' iyâ obâ lagu India bhâi, maju Nurul Mustafa. Dengan adanya Nurul Mustafa, insyaallah aobâ sholawat. Amin, Allahumma. وكف المصطفى كالورد النادي. Nah, kan apal kabbhi, tekka kèng allo-allo tok sè apal. وعطرها يبقى إذا مست أيادي. Lah, ini dengan adanya sholawat kita kenal dengan Rasulullah. Siapa Rasulullah? وكف المصطفى كالورد النادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. Rasulullah itu tangan-tangannya, badannya bagaikan minyak yang berbau bunga indah, bunga wangi. Mon bâdâ tanangnga sahabat nyeddhing ka Kanjeng Nabi, ro'omma Kanjeng Nabi cekka' ka sahabat mon karo tello arè ta' èlang. Sakèng ro'omma Kanjeng Nabi, mon pellona ngallè ka sahabat, tello arè sahabat nèka ro'omma pagghun cekka'. Persis bân pellona sampèyan, Ka'. Mon ghurung cekka' kapè'-kapè' makè la èrinsor pas ta' ngelto', yâ, Bu. Padâ jemmor pas dhâddhi tor-totor èngghi. Lah, dengan adanya sholawat, saten-bhunten kaulâ bân sampèyan maca sholawat, makè ta' onèng artèna. Saten-bhunten kaulâ bân sampèyan membaca sejarah Rasulullah. Èngghi napa èngghi? Ètèmbhâng lagu dâ' iyâ rowa. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârengkong. Kita doakan, mudah-mudahan majelis ini bisa ngèbâ kaulâ ajunan bersolawat kepada Rasulullah. Amin. Khususnya para pemuda-pemuda yang hadir. Kenapa kok demikian? Ketika diadakan solawat seperti Majelis Mustafa, pemuda-pemuda yang sebelumnya gemarnya kepada hal-hal yang negatif, dengan adanya majelis solawat, insyaallah apolong bân orèng-orèng salamet sè èkadhâbu, insyaallah solawat dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Allahumma. Bu-ibu nè, mon sabellunna nèko sinetron bâdâ solawat, insyaallah entar kanto kabbhi ana'na èemban. Allahumma. Dua ini adalah hal yang menjadikan desa nèka salamet. Yang pertama, kalau desa Palengnga'an Lao' nèka terro bhâghussa, mon desa Palengnga'an nèka terro saèya, duwâ' nèka jâgâ. Mon duwâ' nèka èjâgâ, Palengnga'an bhâkal saè. Yang pertama apa? Rèng binè', sampèyan, Bu. Mangkana mon sampèyan la bisa hadir ka sholawat nèka pellengngan, insyaallah bhâkal saè. Allahumma. Kanjeng Nabi sè adhâbu, napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Al-mar'atu imadul bilad." Rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ, naghârâ saè. Nèka ta' bisa èpassra'aghi ka ulama secara total, ta' bisa èpassra'aghi ka kalèbun secara total. Peran pertama yang membuat negara itu baik, sampèyan. Pang-pang rè. Imadul bilad, pang-pangnga naghârâ, bu-kembung jâ. Bu-kembung jâ ghi' mes-lemmes pang-pang jâ, Ka'. Makè mes-lemmes bisa malemmesan pang-pang sè ra-ghârâ rowa. Jhâ' ghellâ'. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi menyatakan, "Fa idza shaluhat," mon rèng binè' nèka saè è pellengngan lao', sadhâjâ nèka bhâkal noro' saè. Amin, Allahumma. Mon nè'-binè'èng ta' mokka' aurat, mon nè'-binè'èng ngajhi, mon nè'-binè'èng asholawatan, ta' kalowar roma bi'-dhibi'ân, ta' entar ka pasar malem, ta' entar ka pasar tadâ' bhârengnga. Mon sè binè' la saè, kè'-lakè' ta' kèra ama'siyat. Èngghi napa èngghi? Ama'siyat bân sapa mon bu'-siyadhâ tadâ'? Èng mon sè binè' pas kalambhina sè èangghuy Yu Kensi rowa, sampèr ngèbèr mon ngèbèrra. Kèng è budi sè beddhâ ka attas dâgghâ' para' dâpa' Sidratil Muntaha. Acalana'an, sekken sè anyama lejing, pas ta' arrokan kèya ka lejing ètto' sè èangghuy. Pas sè ngangghuy bâk semolem polè, bhuru nga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ghulâ Bhângkalan tomanna sepèdaan, pas bâdâ sepèda nyalèp Vixion, sè aghunci' parabân, parabânna bâk semolem po, pas ngangghuy lejing. Lebur èngghi. Ghulâ sè sepèda bâdâ è budina ghulâ kèr-pèkkèran. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem kènèng tabra' nèkè bi' ko' sepèda. Kèr-pèkkèr pola jhâ' nyalèp, pakadâ' èpèkkèr polè èman mobâdhir karè bâdâ ta' èjhellingè. Kèng mon la nè'-binè' la sholawatan kadhi mangkèn, hadir ka majelis, insyaallah bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ini yang pertama, perempuan. Fa idza shaluhat, kalau perempuan Pelengnga'an Selatan ini, perempuan-perempuan yang salehah, yang takut kepada Allah, gemar membaca sholawat, tinggal menunggu waktu. Regenerasi pergantian masa, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, bhâkal dhâddhi dhisa sè saè. Amin, Allahumma. Anapa sebab? Rèng binè' nèka sè menentukan keluarga dalam skala kecil bangsa Indonesia. Rèng lakè' nèka pabhungaè, kèng mon dâpa' ka roma sè binè' mreddheng, burung sè bhunga sampèyan, Ka'? Èngghi napa èngghi? Sampèyan parowettin, kèng dâpa' ka roma sè binè' mèsem, èlang rowetta sampèyan. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè' la ajhuwâlân ta' paju, dâteng rè'-narè' apellowan, lapar, arjhâng, kèng sè binè' ngambâ' è dâ'eng roma sambi mèsem. Kadhi napa, Ka', sè ajhuwâl? Tao, Lè', cè' seppèna. Pas mèsem, sanèka rèng ajhuwâl, Ka', ampo paju, ampo enten. Tinggal makè ta' ollè pèssè, kor sabbhâr, Lè', ghânjhârân. Torè maso', Ka'. Maso' ghâlem roma, Bu. Èro toju' pas èngalla'aghi aèng. Ya aèngnga, Ka'. Ya ètèna, Ka'. Arèya kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Tako' kopina èberri'na kopi susu. Orèng binè' ngartè nèka mon kopi ta' ècampor bân susu, Ka'. Mangkana ghulâ pangajiân mon èberri' kopi susu, ghulâ ta' ngènom. Kopi susu nèka mabingung. Kopina ngajhâk bhinar, susuna ngajhâk tèdung, bâh, dâmma'a rèya. Ya Allah, dâ' remma, Bu. Sè mon èbâlâi, bâh, dâ' iyâ teppa' karè ngapa dinna' rè. Sampèyan dâlem kabâdâ'ân ta' jembhâr, ta' renna, kèng mon sè binè' mèsem. Bhunga ta' bhunga? Pabhungaè sampèyan, kèng mon dâpa' ka roma sè binè' ngambâ' padâ bân rèng akajâgâ sè Turki. Meroccong. Dâ' remma sè ajhuwâl, Ka'? Tao, Lè', seppè. Wah, ngoca', "Teppa' karè lakè' taè kakè, jâ." Engko' ta' alakè kakè jâ lambâ' polisi kaduwâ la marengko' kèng burung. Makè polisi mon burung ghu dhâddhi, Bu. Sampèyan makè la kabâdâ'ân bhunga dâri lowar, jembhâr, pèssè bânnya', kèng mon sè binè' nèka ta' bhâghus, ta' kèra senneng. Mangkana, okoran saè bhunten rèng binè' Kanjeng Nabi sè adhâbu dâri kalowarga. Mangkana lakar cobâ'na neng nèka rèng lakè' nèka. Karna rèng binè' nèka bi' Allah man-ka'dimman èpabânnya' dhâbu, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nèka cobâ'ân ka sè lakè', Ka'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon ta' bhâr-sabbhâr ongghu, kèng mon sabbhâr, insyaallah dârâjhâddhâ tèngghi. Imam Ghazali adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Mon bâdâ rèng lakè' sabbhâr ka lèsanna orèng binè', mimma yumtahanu bihil auliya. Nèka bânnya' cobâ'ânna para wali-walina Allah. È zamanna Imam Ghazali, bânnya' rèng lakè' èangka' dhâddhi wali. Bânnè kèng atarakat, bânnè kèng adzikir, kèng sè binè' calèpèr sara, sè lakè' sabbhâr, dhâddhi wali. Mangkana mon sampèyan andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ, pola dhâddhi wali murid dâkka'. Lah, itu cobaannya. Mangkana alabân rèng binè' bânnya' kandhâ nèka sèttong carana. Ta' osa alabân, ngghi. Mon èlabân mèghâ sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra mennang sampèyan. Sè partama. Sè nomer duwâ', kèdhi' jhâ' parlo apa rèpot, Ka'. Pan èdhulit ro pas adhep tèmor. Èdhulit polè pas napang. Jhâ' ghellâ', Bu. Can sè lakè' mola napang rè pas bâdâ remma. Sè lakè' kèra pèkkèran, dâ-padâ napang tangowa binè bârâkka' èbâlâmbâ. Mangkana ghulâ compo' mon nè'-binè' nèka macem tèngghiyân adâ' ghulâ ta' èterrossaghi sè malè, èterrossaghi dumalem. Bânnè kèng tako' nabâng aman, Ka', èngghi. Dâtengnga pangajiân dhâggi' jhâ' parlo ta' rajâ lako tinggal atanya, "Ennè' ngèddhâ, Lè'?" "Arapa, Ka'?" "Mon ennè' ngèddhâ, yâ kacongnga ngèdhing, ko'." Sapa ngalakkang jiyâ? Jhâ' akotak ngalto' tellorra dhâggi'. Pon, nèka sè partama, ngghi. Perempuan adalah pang-pang negara, pang-pangnga dhisa, pang-pangnga kecamatan, pang-pangnga kabupaten, rèng binè'. Kenapa? Dari skala kecil bangsa ditentukan perempuan. Ini yang pertama. Yang kedua, kenapa perempuan yang menjadi tonggak negara kita? Karena dari orèng binè' bhâkal lahir manossa. Makanya kata Rasulullah, "Fa idza saluhat," mon sampèyan bhâghus orèng binè', "saluha sa'iru biladi kulli," naghârâ nèka bhâkal bhâghus. Mon rèng binè' saè, bhâkal saè. Anapa sabâb? Mon rèng binè' saè, ana'na insyaallah bhâkal dhâddhi na' poto sè tako' dâ' Ghustè. Makanya kita lihat bagaimana Al-Imam Malik bin Amir ibn Asim yang terkenal dengan sebutan Imam Maliki. Kita baca sejarah Muhammad ibn Idris ibn Abbas yang terkenal dengan sebutan Imam Syafi'i. Kita baca sejarah bagaimana An-Nu'man bin Sabit yang terkenal dengan sebutan Imam Abu Hanifah atau Al-Imam Ahmad ibn Hambal. Keempat mazhab ini lahir dari seorang perempuan yang luar biasa ketakwaannya dâ' Ghustè. Makanya alhamdulillah, ibu-ibu muslimat yang hadir kita doakan istiqomah. Amin. Kita doakan mandhâr dhâddhi orèng binè' sè saè. Amin. Bân ibu-ibu sè hadir malem mangkèn bi' Allah èpapagghuna dhâddhi orèng binè' bhâghus, sehingga palengnga'an lao' sareng Allah. Ke depan èpadhâddhi orèng-orèng sè tako' ka Allah. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Ukuran negara, bangsa bhâkal dhâddhi bhâghus mon rèng binè' bhâghus. Sè nomer duwâ', pemuda. Sèra pemuda? Nè, sè bâdâ è adâ' ghulâ nè. Syibabul yaum rijalul ghad. Pemuda-pemuda na'-kana' ngodâ mangkèn, bâgiyân mangkèn sè ghi' omor 15, omor 20, omor 21, sagâmè'. Rijalul ghad. Beliau adalah calon-calon pemimpin di masa yang akan datang. Mangkana, perlu adanya Majelis Nurul Mustafa, dhâ-ngodâna mon èteppanè sholawat, insyaallah ta' kèra entar ka tempat maksiat. Allahumma. Dulu, dhimèn, Madhurâ, kita ingat, 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, è Madhurâ nèka ta' è bârâ', ta' è tèmor, ta' è lao', ta' è dâjâ. Kalau ada acara besar, pas andi' pèssè, nèka sè ètangghâ mon ta' al-orkesu wal karaoke. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah, dengan hadirnya majelis-majelis sholawat, mulai dari Bangkalan sampai ke bumi paling timur Sumenep, Madhurâ kabbhi bersolawat. Amin Allahumma. Bahkan Bangkalan nèka sudah bergelar, "Selamat datang di kota zikir dan sholawat." Yâ, padâna aslina mon essèna padâ bânnya' sè apèsowan. Èngkaro, yâ, ghân ènyamaè sanèka kan la lumayan, èngghi. Daripada selamat datang di kota orkes dan karaoke kan ta' nyaman nèka. Lah, dhâ-ngodâna nèka mon èghibâ asholawatan kadhi nèka, insyaallah dhâ-ngodâna nèka saè. Amin, Allahumma. Mon lambâ' ghi' tadâ'â majelis sholawat, laghuna nè bânnèyan, insyaallah kalabân sholawat ghulâ bân sampèyan nyebbhut asma Allah. Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Ini lagu, kèng ketika lagu itu mengandung asma Allah, Rasul yang menyatakan, "La taqumus sa'ah," kiamat ta' kèra terjadi, "Hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Sampè' orèng Madhurâ nèka tadâ' sè nyebbhut asma Allah. Mon ghi' bâdâ majelis shalawat sè adhâbu, "Allah, Allahu, Allah, Allahu, Rabbi faj'alna minal akhyar." Maka mon ghi' bâdâ adhâbu Allah, kiyamat bi' Allah èpanyorot 50 taon. Mangkana Indonesia nèka sudah dicoba tiga kali kiyamat buru ngetthok. Taon 99 lambâ', pokol 9, tangghâl 9, kiyamat, alhamdulillah, buru. 2012, tangghâl 12, kol 12 lèbât 12, sè ngoca' mamaloren, kiyamatta burung, mamalorenna tompes. Sampè' bâdâ laguna bhâreng, "Rammè ro' takota, è kampong bân dhisa, kiyamat la para' orèng sossa." Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Ghulâ bâdâ è pondhuk 2011, ngèdingngaghi lagu nèka tatalghâ' kèra-pèkkèran, mon pas kiyamat ghi' ta' abinè, ca'na. 2015 kalowar dâri pondhuk, ghulâ langsung pas abinè. Alhamdulillah. Mon taon 2012 koca'na bhâkal bâdâ'â lèndhu, ghulâ kèra-pèkkèran tako' bâdâ lèndhu. Taon 2015 ghulâ abinè, alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem kaè. 2012 kiyamat burung, 2020 ri'-bâri'eng èoddhiyaghi polè. Èngghi napa èngghi? Tangghâl 15 bulân Ramadhan, arè Jum'at, kiyamat. Koca' bâdâ dukhana bhâreng, ma' ètelpon kabbhi sè è Banjar. "Molè, Ka', ma' lè matè areng-bhâreng." Alhamdulillah, molè anyo-ronyo, dâpa' ka Panengnga'an, alhamdulillah. Kiyamatta burung, pana bâliyâ polè ka Banjar, pas ta' bisa, lockdown. Dulat. Jhâ' rèngan ghulâ bân sampèyan lekkas parcajâ, èjâgâ kol 2 malem, ro ngellep tellor, èpaghemmet tellor adâ' sakalè. Jhâ' ghellâ' grup nangkakè, jâ, Bu. Mon kèng ghi' bâdâ'â Majlis Nurul Mustafa, kiyamat èpanyorot 50 taon. Amin. Apa-napa sebab? Karena Majlis Nurul Mustafa ini adalah majlis yang menyebut asma Allah, mengagungkan Nabi Muhammad, membaca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma. Bahkan ada Rasulullah menyatakan, "Man shalla alayya shalatan wahida, shallallahu alaihi asyra." Kalau ada orang yang membaca sholawat kepadaku, kata Rasulullah, satu saja, maca sholawat sakalèyan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, shallallahu alaihi asyra, maka Allah membalas kepadanya dengan 10 sholawat. As-Sayyid Muhammad Hasan Al-Masad, sahibu Takbiratus Sadidah, menyatakan, Pangèran nèka ka ghulâ bân sampèyan ta' osa maca sholawat 10. Pangèran males sèttong sholawat dâ' kaulâ sampèyan cukup untuk adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, jangan lepas dari kelompok sholawat, sehingga kaulâ ajunan mon pagghun bâdâ è majelis sholawat kadhi malem mangkèn, insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ini yang pertama. Yang kedua, kalau kita tetap dalam lingkup Majelis Nurul Mustafa, berarti kaulâ bân sampèyan bâdâ è dâlem sèttong jamaah. Mon la bâdâ è sèttong jamaah, insyaallah kaulâ bân sampèyan lebbi ghâmpang maso' sowarghâ. Amin. Amin. Apa-napa sebab? Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara." Manossa paghi' è alam mahsyar bhâkal maso' sowarghâ. Nèka bânnè tong-sèttong, per kalompo'. Mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu andi' kalompo', ma'lè sè èpanggilâ budiyân bâdâ nyamana. Èngghi napa èngghi? Otabâ nga' ghi' bhuru kassa, nyombhâng ka masjid, budiyân bisa noro' masjid. Èngghi? Dhâddhi sèra'an ghi' bhuru sè nyombhâng, insyaallah bingkèngan bhâkal noro' masjid. Amin. Dan kaulâ ghi' bhuru ngabâssaghi ketika kardus èpajhâlân tanangnga èpasang kabbhi. Ta' onèng napa nyabâ' napa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Sè jelas la masang kabbhi dâ' iyâ. Insyaallah bâgiyân sè masang ghi' bhuru ghu'-lagghu' bhâkal noro' masjid. Amin. Kèng tergantung sè nyombhâng. Mon nyombhâng 100.000, neng-ennengngè paimaman masjid. Mon nyombhâng 50, neng nga'-tengnga'anna. Mon 10.000, jhâr labâng è lowar èngghi. Mon 5.000, è dhâk-ondhâk. Mon sè masang 2.000 juwa, akatèng dhâk-ondhâk palèng bâbâ rowa. Ajâ kapan masjid mangkat, orèngnga ghâggâr. Bhunten, insyaallah salamet kabbhi, Allahumma, Allahumma amin. Jhâ' ghi' bhuru masang kabbhi kaèngghi. Sampèyan sè masang ghi' bhuru nèka insyaallah budiyân èghibâ masjid. Mangkana ghi' bhuru ketika èsèyarraghi sareng Kè Haji Saifuddin, Bân nyo'on tolong dâ' sadhâjâ sè hadir majhâlâna kotak amal ding masjid. Bâdâ sè tangrejjhât, "Adhu, mè' ta' ngibâ pèssè kènè'," èko. Jhâ' lakar sanèka napso, ta' ènggi? Dhunnya nèka èlong-polong, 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 sè èbâghi nèka cè' èmanna. Padahal sè asli dhunnyana ghulâ bân sampèyan sè èbâghi ghi' bhuru, Bu. Sè èbâghi ra. Ghulâ bân sampèyan mon andi' obâng 100.000, 80 èbâghi ka masjid ghi' bhuru. 100 èkorangè 80 èbâghi ka masjid, karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Bânnè karè 20, pagghun karè 80. Sè 20 belum tentu torassa sampèyan. Èkabelli kocca, dhâddhi garbhâk. Èkabelli roko', dhâddhi kokos. Èkabelli bakso, dhâddhi good morning. Good margut matoning konèng. Kèng sè èbâghi ka kotak amal, budiyân bhâkal ngambâ' kaulâ sampèyan. "Kuntu shaghiran fakabbartani," engko' jhâ' nè'-kènè' nèng 2.000, kèng marghâ èbâghi ka masjid. "Fakabbartani," èparajâ engko' bi' kakè. "Wa kuntu faniyan fa abqaitani," 2.000 jiyâ adâ' sè maso' ka kobhurân, kèng marghâ èbâ' ka kardus ghi' bhuru bânnè karo ka kobhurân, sampè' ka akhèrat pagghun dhâddhi dhing sampèyan. Amin, Allahumma. Kèng coman napsona kaberrâ'ân lowar biyasa, ka' ènggi. Mangkana lèbât ka bârâ' kanto nè, dhâri Palengnga'an sampè' ka tèmor ka Palduding, kotak amal sè neggu' cantèng nèka mon 11 bâdâ. Ènggi napa ènggi? Ontallaghi, ontallaghi, ontallaghi. Torè mon dâ-padâ jur-jujur, sampèyan pas tempona lèbât. Ketika lèbât neggu' obâng du lambâr, atosan bân polowan, mon kodhu masang. Sampèyan neggu' obâng 110.000. Mon kodhu nyabâ', bârâmpa sè èpasang? 10.000. Alhamdulillah. Lagghu' lèbât polè, andi' obâng 115.000. Bârâmpa sè èbâghi? Berarti pènterran bân ghulâ sampèyan ènggi. Lagghu' lèbât polè andi' obâng 116.000. Bârâmpa sè èsabâ'? 1.000. Dhâddhi ghellâ' masang 10 bânnè kèng lambâ', Bu. Kèng adâ' sè kènè'an polè pèssèna. Jhâ' sè kènga bisa mènta soso' ètanya'aghi 9.000. Coba mangkèn, èbuwân andi' duwâ' sampèyan. Bâdâ èbuwân anyar, pas èbuwân laju. Sè èbâghi sè anyar napa sè laju? Padahal makè sè anyar padâ 1.000. Bân makè sè anyar dhâggi' èlè kabelliyâ, aramè' sè lotto' sè èbâghi. Sakèng dhâri rajâna nèka manossa nèka mon ghi' odi' ètèng-bhentengngaghi bi' napso dhunnya, èlong-polong, èlong-polong, èsabâ', èsabâ', èsabâ'. Padahal belum tentu torassa, abâ' matè, è dinna sè èlong-polong, na' poto sè arebbhu' èkatokar. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Terro kadhâng bu-kembuk rè andi' sampèr. Napa-napa polè èbâghi ka tatangghâ sampèrra ta' èmana. Èangghuyyâ dhibi' èman polana anyar. Pas ètampè sè bâ' lomari bâ' bâ-bâbâ, pas ghi' messen ka ana'na, "Jhâ' li-ghuli, Na', yâ, ghâbây dhi'-andi' èko." Èsabâ', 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 ètorot, ètorot, panabit matè. Dulat. Ta' torassa. Kapan matè bi' ana'na pas èbâghi ka tatangghâ. Ènggi napa ènggi? Kapan bi' ana'na èbâghi ka tatangghâ, sampèyan ghânjhârânna ta' mèlo. Sampèyan sè mellè, kèng polana sampèyan la sèdhâ. Arta ngallè dhâddhi dhing ana'. Pang bi' ana' èbâghi ka orèng, ana' sè ollè ghânjhârân, sampèyan ta' mèlo ghânjhârân, Bu. Sè nomer duwâ' karogi'ânna, sampèyan bi' tatangghâ ta' èangghuy. Ta' èangghuy, Lè'. Tako', Bu, sampèyan orèng matè jiyâ. Ca' ghellâ'. Apa makè kè' lakè' ca' ghellâ' makè sarong padâ, Ka'? Nèngghu karo sampèr, yâ. Mangkana molaina pangajiân tèngghu lomari juwa. Bungkar, bungkar, bungkar. Bâgiyân sarong teng-ghânteng bâgi tatangghâ kabbhi. Pola bâdâ lamirina ghulâ ngèbâ'â duwâ' dhâggi'. Ajiyâ mon èbâlâi bâ' adâ' iyâ rèng dinna' jâ. Tapè alhamdulillah, kaulâ ajunan ampon nyombhâng ghi' bhuru ampon masang, mandhâr bi' Allah ètarèma'a, dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saya ulangi lagi. Pellengnga'an Lao' bhâkal dhâddhi dhisa sè saè. Okoran sè partama, saè napa bhunten tergantung kalompo' bun Dâjâ nè. Dâjâ nèka ghi. Bârâ'. Posang ghulâ. Bisa ngopèng-ngopèng ghi' bhuru kèngkèng. Oh, bi' ghulâ nyangghu kassa bârâ'. Berarti ghulâ adhep dâjâ nèka. Ghi pon tèghâl makè posang jâ' ghulâ molèya marèna. Ta' neng akanto. Tergantung pèyan sè è bun bârâ' nè. Dhisa saè napa enten, napa ca'na sampèyan, Bu', mandhâr dhâddhi orèng saè kabbhi. Amin. Sè nomer duwâ', saè napa enten dhisa, tergantung sampèyan dhâng-ngodâna nè. Syababul yaum, rijalul ghad, pemuda-pemuda mangkèn, itulah yang akan menjadi pemimpin. Mangkana alhamdulillah, ketika ada majelis sholawat di mana-mana, saya nyatakan, majelis sholawat nèka bhâkal nyarèng dhâng-ngodâna sè sabellum malebur lan-jhâlânan kalowar man-ka'dhâmman. Mon bâdâ majelis sholawat, insyaallah dhâng-ngodâna asholawat. Amin, Allahumma. Mon la dhâng-ngodâna asholawat, insyaallah bhâkal saè. Tinggal nunggu giliran. sè ngodâ mangkèn bhâkal dhâddhi pamimpin budiyân, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana dhimèn para wali-wali Allah, para bhuju'-bhuju' kaulâ sampèyan, nèka mon aghâbây masjid, masjid nèka pastè èberri'in tempat in-maènan. Bagaimana Masjid Agung Bangkalan? Di depan masjid ada alun-alun, dulu adalah lapangan sepak bola. Bagaimana Masjid Sampang? Ada alun-alun di belakang masjid, dulu adalah lapangan sepak bola. Arè' Lancor Pamekasan, di depannya ada alun-alun, dulu adalah tempat main sepak bola. Masjid Jami Sumenep, ada alun-alun, dulu tempat main sepak bola. Lambâ' para bhuju' nèka mon aghâbây masjid, mon ta' èberri' lapangan bal-balan, èberri' kolam pamandiyan. Tojjhuwânna, ma' lèdhât-ngodhâdhân na'-kana'an entar ka masjid, amaèn ebbal è adâ'eng masjid, kalambhina èbukka' èsabâ' ka masjid. Mandi è kolamma masjid, kalambhi èbukka' èsabâ' è ampèrra masjid. Bân arè amaèn ebbal, bân malem na'-kana' kènè' ka pantè dhung aghâr sè sèyangnga. Aghâr dâ' emma'a, aghâr ka masjid. Abhâjângnga, abballa. La sè èkapentèng bânnè masalah abbal bhuntenna, tapè wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Molaè ghi' kènè' terbiasa, terlatih, atè aghântong lebur dâ' ka masjid. Mon ghi' kènè' abbal, mon la omor 92 masa abballa? Èngghi napa èngghi? Mon la omor 60 pas abballa. Èngghi napa èngghi, Bu'? Mangkana lambâ' nèka en-maènan ka masjid makè nè'-binè'an, yâ. Mon ghi' kènè' ka masjid, arapa? Entar wal-juwâlân. Mon la omor 30, wal-juwâlânna sampèyan. La wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid nèka arebbhân para ulama. Mangkana, kalau ada majlis Nurul Mustafa, kaulâ bân sampèyan entar ka kanto terbiasa hadir molaè ghi' kènè', maka wa'-kato'anna kaulâ bân sampèyan insyaallah wa qalbuhu mu'allaqun bi majlisis shalawat, atè kaulâ bân sampèyan pas senneng entar ka majlis sè èsebbhut sejarah-sejarah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon la terbiasa hadir ka shalawat, Allahumma. Mangkana personilla dâ-ngodâ kabbhi. Èngghi napa èngghi? Pembinana ngodâ. Sè acaramah dâ-ngodâ'ân kadhibi'. Kaulâ nèka omor 13 taon, Bu. Kaulâ kalahiran taon 90. Apa kakè, Bu? Nèka, grupan dâ-ngodâ kabbhi bâdâ sè seppo sabâgiyân. Nèka po-seppona nèka èghâbây kakowadhân. Po-seppona nèka ghâbây jimat. Mangkana po-seppo nèka hadir ka shalawat, nèka makè maca shalawat kalèro tinggal jhâ' la'-sala'aghi. Jimat, ngghi. Orèng mon seppo nèka la angkatan salamet. Dâ-ngodâna nèka insyaallah asholawat bhâkal dhâddhi pamimpin sè saè. Po-seppona sè noro' hadir ghâbây jimat. Makè maca shalawat akalèrowan, la torot jhâ' li-ghuli. Ngghi. Ta' osa la'-sala'aghi, pèntaè du'ana bhâi. Karna orèng mon seppo nèka la angkatan salamet, HP la ta' ngartè, WA ta' tao, Facebook ta' andi'. Kalèbun ater pèssè, yâ, Bâ. Bantuan ka kakè, Bâ. Dâri sapa, rè, Cong? Arè bantuan dâri corona, Bâ. Alhamdulillah. Du'aaghi na mandhâr lanjhâng omor corona, jâ. Yâ, ta' rè-marè corona nè du'aaghi. Dhâddhi dhigghâl, po-seppona hadir torè ghâbây jimat, dâ-ngodâna hadir torè ghâbây sango untuk selamat di masa yang akan datang, insyaallah. Amin, Allahumma. Dan kalau sudah jadi satu majelis, mon la akalompo' kadhi nèka, insyaallah lebbi ghâmpang è akhèrat salamet. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Mon la akompol, mon la apolong, insyaallah kaulâ ajunan panggilla ghâmpang. Dhâddhi budiyân ketika maso' sowarghâ, ta' èpanggil tong-sèttong, Bapa' Ahmad, Sodik, Misnari, bhunten. Majelis Nurul Mustafa maso', insyaallah Majelis Nurul Mustafa maso' sowarghâ, kaulâ bân sampèyan ngèrèng padâ maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Lha, palèng ghâmpang kaulâ ghu' majelis sholawat nèka. Kenapa? Kalau ini majelis sholawat, membacakan sejarah-sejarah Rasulullah, setiap malamnya berzikir kepada Allah dengan cara bersolawat kepada Rasulullah, ini yang dijamin sareng Kanjeng Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahab." Orèng nèka bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Mon bânnya' nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan lagu, "Qamarun, qamarun, qamarun sidnan Nabi, qamarun." Siapa qamarun itu? Qamarun itu Gusti Rasulullah. "Wala dhillun lahu bal kana nura." Allah, Allah. Siapa yang dimaksud? Yang dimaksud Kanjeng Nabi, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Kanjeng Nabi nèka mon èteppa'è ra'-tèra' tadâ' jâng-bâjânganna. Anapa? Kanjeng Nabi nèka tèra' kèya. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka mon èteppa'è tèra' sè laèn, jâng-bâjânganna tadâ'. Mangkana ca'èpon ulama, mon orèng palèngnga'an bâdâ ngako, "Saya punya rambut Rasulullah, kaulâ andi' obu'na Kanjeng Nabi," ètes asli bhuntenna ghâmpang. Obu' nèka tadângngaghi ka arè, kol pètto', mon bâdâ jâng-bâjânganna bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji jiyâ. Nah, sholawat yang memperkenalkan. Oleh karena itu, mon la sholawat èbâca kadhi nèka, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi dâri kelompok-kelompok sè ghâmpang èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi è akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr Majlis Nurul Mustafa bi' Allah èpaistiqomah. Amin. Dengan milad ketiga, Majlis Nurul Mustafa bi' Allah èjâgâ. Amin. Dengan milad ketiga Majlis Nurul Mustafa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua yang hadir bisa istiqomah kalabân majlis. Amin. Amin, Allahumma. Di hari kiamat itu nanti, kita akan ditemukan, èpangghi, ètemmo jhâ' ommatta Kanjeng Nabi kalabân dua hal. Sè partama, bikasratis shalawat, kalabân bânnya' maca shalawat. Ta' osa ngako mon è akhèrat, "Kaulâ bânnya' maca shalawat, kaulâ ommatta Kanjeng Nabi." Ta' osa. Mon sampèyan mangkèn bânnya' maca shalawat, maka è ara mahsyar manjheng palèng semma' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi budiyân ta' osa arebbhu' entar ka Kanjeng Nabi. Mon bânnya' maca shalawat, bi' Allah bhâkal èpamanjheng palèng semma' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Sèra sè palèng semma' bân Kanjeng Nabi? Orèng sè palèng bânnya' maca shalawat. Sèra sè palèng jhâu dâri Kanjeng Nabi? Orèng sè lo' toman maca shalawat. Insyaallah Majlis Nurul Mustafa semma' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Amin. Anapa sabâb? Bân malem maca shalawat. Sè maca. Sè ta' maca, ya ta' maca. Coba mon dâ' bâdâ èbitong. Saarè samalem maca shalawat bârâmpa sampèyan? Ta' kabitong, apa sè èbitong mon ta' maca, Bu? Kèng insyaallah. Karna sanèka, kaulâ bân sampèyan nèka mon èsoro maca shalawat è compo' nèka ta' bisa, èngghi napa èngghi? Arapa? Maghrib, lesso. Isya, sinetron. Kol 9, ngèdhâ. Kol 8, ngèdhing. Dhuhur, èsabâ. Asar, anyar mandi. Iyâ, apa sè adikkir? Ta' mon kèyaè, asello'an tasbih rowa. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' asello'an tasbih, atal-talan, jhâ' neggu' landhu' bân arè. Kèng mon hadir ka Majlis Nurul Mustafa, ta' sempat maca shalawat è compo', abhâreng bân majlis padâ maca shalawat. Maos Syaraful Anam, kadhi ghellâ' apolong kalabân majlis. Insyaallah, mon la hadir ka majlis, makè ta' bisa maca shalawat è compo', maca shalawat è majlis ka'dinto, insyaallah padâ salamet. Allahumma. Insyaallah, mon la maca shalawat Kanjeng Nabi, semma' bân Ghustè Kanjeng Nabi è akhèrat. Amin, Allahumma. Amin. Nèka sè partama. Mangkana orèng sè palèng semma' bân Kanjeng Nabi, orèng sè palèng bânnya' maca shalawat. Bân èpangghi jhâ' ommatta Kanjeng Nabi, marghâ posisina semma'. Sè nomer duwâ', mè' èpangghi jhâ' ommatta Kanjeng Nabi, min atharil wudu' gharril muhajjalin. Dâri lampatta wudu' sè potè mencorong. Ta' osa kabâlâ budiyân, ghulâ ommatta Kanjeng Nabi. Ta' osa, èpangghi dhibi'. Kalabân napa? Kalabân lampatta wudu'. Mangkana wudu' nèka ca'èpon ulama èpakon pasamporna, otabâ kalabân istilah ghurril muhajjalin, èpakon pasamporna kabbhi karna dâri lampatta wudu' nèka potèna bhâkal èpangghi jhâ' nèka ommatta Ghustè Kanjeng. Mangkana ghulâ bân sampèyan, untuk wudu' nèka èjâgâ bi' sètan. Ma'lè wudu' ghulâ bân sampèyan ta' samporna. Pasèra? Walhan. Walhan nèka sè bâdâ ro'-dhing-jeddhing. Mon teppa'na walhan nèka, pas was-was macem marè alettè'an. Akhèrra maso' polè ka jeddhing, abâcco polè. Macem bâdâ najjhis, maso' polè, abâcco polè. Kapan awudu'a, macem niyat korang mantep, nawaitul wudu'a. Macem ta' patè bhâghus, nawaitul wudu'a. Macem korang nyaman, nawaitul. Satengnga jam ta' ollè awudu, ollè nawai, nawai, nawai. Èteppa'na walhan rè, Bu. Walhan jâ kennengnganna jeddhing. Mangkana mon sampèyan kol 3 malem jâgâ, pas maso' ka jeddhing bâdâ orèng, dhuli tanya'aghi, "Kakè walhan, Ka', iyâ, ko'?" Pola teppa' ka mattowana èghâdhuk bân candheng. Mangkana mon ahli wudu', budiyân è akhèrat ta' osa ngako ommat Kanjeng Nabi. Bhunten. Mon la mowa mencorong, mon la mowana tèra', èpangghi, nèka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana pabiyasa wudu', dan ghulâ setiap majlis èman-kamman serrèng ngabâlâ, wudu' nèka è akhèrat èpadhâddhi lan-jhâlân kennal jhâ' nèka ommat Nabi Muhammad sè bhâkal ètolongè èbâ' ka sowarghâ. È dhunnya, orèng mon ahli wudu' nèka bi' Allah salèrana èpasaè. Laèn, Ka', orèng ahli wudu' bân ta' awudu'. Mowa nèka laèn. Bânnè pas ghântheng pas awudu', bânnè, ada aura ca'èpon na'-kana' mangkèn. Sè ngabâs rè, bâh, lebur, sè ngabâs, bâh, senneng. Mangkana mon terro raddhinna sampèyan bânnè bânnya' beddhâ', Bu'. Bânnya' audhu, sampèyan sajân bânnya' beddhâ', jân ta' kèra audhu, tako' beddhâ' ngalto'. Mantan pokol 12, abeddhâ' kol 11, mantan marè kol 3, haram makè dhuhurra ta' kèra abhâjâng. Arapa? Sè audhu'â èman ka beddhâ'. Ta' osa wudhu sampèyan ketika la marè abeddhâ'. Ghân marè alèpennan bhâi kapan ngoca' pas ta' akèkkep. Tako' lèpenna ngallè. Dâ' emma, Bu', entar ka ghuru. Kon sapa? Kon tang sakoko. Bâdâ apa? Nyambelli sakè. Aramon ngoca' sapè. Kèng mon audhu sampèyan nèka jân saè, Bu', kènggi. Mangkana mon terro raddhinna, bânnè beddhâ', wudhu. Bâh, alè sè paghemmet ècokor èpakènè'. Arapa, Bu'? Lèman cèrèt. Mala bâdâ sè cong-sara'an polè, bânnè karo ècokor èpakènè', èpaghemmet tadâ' sakalè. Kapan la tadâ', pas èallè pa ka attas. Ngallè pondasi. La ta' cocok dhing Pangèran èngghi. Pas èpacelleng bân po'lot. Èngghi bâkal acara mantan èteppanè pello pas aghili alis ka bâbâ. Pola tao ap-sa'ap kasèyangan, rowa. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca', Bu'. Alès rè jhâ' kor-cokor. Alès rè bânnè karo onto' maraddhin. Faidana alès nèka mon ngabâs lè ta' solap. Orèng mon dâ' alèssa nèka solap, tèngghu bâmbâ ro. Alèssa kan tadâ'. Mon ngabâs ètambâi alèssa. Sapa rè kana'? Ing sampèyan alèssa dheng-ghândheng pas ècokor èpaghemmet. Apa sè kowana? Pas è bâbâna alès, pas èbâdhi rep-ngèdhirep ro, Ka'. Rep-ngèdhirep potè ro, lebur pana kèdhep teppa'na lampu pas enga' nang-konang. Terros bulu kècèng pas èbâdhi sè nok-nènthok dâi. Kapana kèdhep pala tao sapè limusin èngghi. Mon terro raddhinna, Bu', sè partama audhu, ngghi. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna nyarè kanca sè jhubâ'ân. La raddhin sampèyan. Yâ, makè sampèyan raddhin, mon kancana jhung raddhinan polè, èlang. Ghulâ nèko bânnè kèng ta' ghântheng, apa nomen ka Abdul Ghafur nèko pas èlang ghulâ èngghi. Nah, karo sanèka ghulâ pon-polon bân sè ghânthengan. Ghulâ mon kadhibi' ghântheng ka èngghi. Ta' parcajâ sampèyan. Lakar sanèka manossa nèka. Ghulâ mon kadhibi' biyasa. Kèng pon-polon bân ka Abdul Ghafur pas cè' kènè'. Orèng pas ngoca', "Eh, masè rajâ, bi' ko' nyangghu rajâ nemmo YouTube ko'." Kapan nomor nè'-kènè', ghulâ sè kènè' karo orèng ngetto', Bu'. Mon ngenna apa kakè, Bu'? Mon ngenna, ngenna rajâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, mudah-mudahan kaulâ sareng ajunan sè hadir bisa istiqomah, sehingga kalabân istiqomah è majelis sholawat kadhi mangkèn, kaulâ ajunan dhâddhi orèng palèng semma' è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Bisa ahli audhu, sehingga kalabân audhu kaulâ panjhennengngan èpangghi, jhâ' kaulâ panjhennengngan termasuk min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sè maso' dalam kategori hadis syafaati li ahlil kabair min ummati. Mon la èpangghi jhâ' ommatta Kanjeng Nabi, maka partolonganna Kanjeng Nabi nèka èbâghi ka kaulâ bân sampèyan. Maso' naraka, ta' èbâghi. Maso' sowarghâ, maso' sowarghâ. Bânnya' dhusa, bâgi bânnya' dhusa ommatta Kanjeng Nabi ollè syafaat partolongan Kanjeng Nabi. Mè' èpangghi, sè partama kalabân bânnya' maos shalawat, sè nomer duwâ' kalabân bânnya' audhu, mandhâr kaulâ ajunan èpaistiqomah. Amin. Jhâ' sapèsa dhâri Majelis Nurul Mustafa, siap? Jhâ' sapèsa dhâri Majelis Nurul Mustafa, siap? Mandhâr bânnè karo è dhunnya apolong bân Majelis Nurul Mustafa, è akhèrat mandhâr èghibâ'â ka sowarghâ, amin. Mandhâr èkapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi, amin. Mandhâr majelis nèka sè masambhung kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, amin. Mandhâr majelis ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat, amin. Bân mandhâr majelis ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan dhâddhi orèng bhâjrâ, tekka hajhât, bân mandhâr sadhâjâ sè hadir ghi' bisa'a ziarah ka makam Kanjeng Nabi è Madinah. Amin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya ulang sebagai bentuk kesimpulan. Dhisa bhâkal saè nèka kalabân duwâ' parkara. Sè partama, kalabân rèng binè'. Mon rèng binè' la saè, dhisa nèka bhâkal saè, naghârâ bhâkal saè. Sè nomer duwâ', kalabân pemuda. Mon la pemuda ahli shalawat kadhi mangkèn, pemuda hadir ka majlis kadhi ka'dinto, maka dhisa nèka bhâkal saè. Bânnè ca'èpon dhân ghulâ, Kanjeng Nabi sè anyata'aghi. Maka dhân ghulâ yakin seyakin-yakinnya, Palengnga'an Lao', Pamekkasan, dan juga Sampang nèka termasuk dhisa, Pamekkasan dan Sampang kabupaten sè palèng bânnya' bersolawat. Bhângkalan juga mandhâr bi' Allah. Juga Sumenep sè ahli sholawat ka'dinto èpadhâddhiyâ bi' Allah generasi-generasi sè semma' bân Kanjeng Nabi, asambhung dâ' Kanjeng Nabi, sehingga mon la pemuda-pemuda saè ahli sholawat kadhi malem mangkèn, insyaallah tinggal nunggu regenerasi pergantian. Mon la dâ-ngodâ sè ahli sholawat nèko lagghu' dhâddhi kalèbun, dhâddhi bupati, dhâddhi gubernur, insyaallah gubernur ahli sholawat, dhâddhi bupati ahli sholawat. Karna mangkèn sè ngodâ nèko lagghu' dhâddhi pamimpin. Dan ghulâ yakin, dâri sabâgiyân sè hadir è adâ' ghulâ nèka lagghu' bâdâ sè dhâddhi bupati. Jhâ' amin kabbhi bupati nèng sèttong. Ongghi bupati kabbhi lebur kèya èngghi. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi bupati-bupati sè semma' ka Allah. Amin. Kalau dari yang hadir ada yang jadi Pak Camat, jadi Pak Camat yang ahli sholawat. Amin. Kalau dari yang hadir nanti jadi Pak Kepala Desa, Kepala Desa yang ahli sholawat. Amin. Insyaallah mon ahli sholawat bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kasaèan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Para bapak ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang èngghi. Ngonjhâng polè. Iyâ, ngonjhâng dhibi'. Lè' lakar sanèka mon sè è bâbâ nèka. Mon sè è attas. Ghulâ nèka sè è korsè. Kèng ghulâ ta' kasokan cangkolang dâ' para kèyaè, para ulama. Ghulâ nèka manjheng abit ta' kowat, pernah kecelakaan. Toju' abit padâ ta' kowat. Kèng mon pang-tapangan abit. Kor bâdâ langghânna mon bhântal, Bu'. Mon ta' èlangghânè ta' lo-nyèlowa èngghi. Dhâddhi, sanaos kabâdâ'ân singkat, mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kamanfaatan, terutama dâ' ka Majelis Nurul Mustafa, tor jhughân dâ' ka Safin Nazril Khalif, sareng Afiful Wadud, sareng Allah jhughân kalabân barokana majelis sholawat èpadhâddhi orèng-orèng sè saè mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ sè èholèn, ca'èpon mangkèn jhughân bâdâ haul. Maka kalabân majelis ka'dinto mandhâr sè èholè padâ'â salamet. Amin. Ghellâ' ampon èmaosaghi tahlil, ampon èmaosaghi Fatihah. Insyaallah sadhâjâ pamaosan nèka dâpa'. Allahumma. Karna ajunan padâ atahlil, sampèyan padâ maos Fatihah, maka bânnè karo tuan rumah, bângaseppona tuan rumah sè èsapora, bângaseppona sampèyan jhughân padâ èsapora. Karna bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Ketika ana' maca bhâghus, ghânjhârân-ghânjhârân saè, ka rèng seppo nèka ta' osa khosos, dâpa' dhibi'. Sampèyan ghellâ' atahlil, makè rèng seppona ta' èkhosos, ghânjhârânna tahlil mèlo. Ghellâ' sampèyan maca Fatihah, makè rèng seppona sampèyan sè sèdhâ ta' èkhosos, padâ mèlo. Anapa? Karna sampèyan onèng tahlil, sampèyan onèng Fatihah, kèng marghâ bi' rèng seppo èpangajhi lambâ'. Dhâddhi malem mangkèn nèka, sampèyan sè hadir dhusana èsapora, rèng seppona sampèyan sè sèdhâ dhusana èsapora. Amin. Mangkana mangkèn nèka sè palèng ontong sampèyan, arapa? Sampèyan ta' osa majâgâ terop, ta' osa madâteng sound system, ta' osa ngonjhâng Majelis Nurul Mustafa, kèng tinggal hadir, lèngghi, èberri'i berkat, dhusana sampèyan èsapora, dhusana rèng seppona sampèyan èsapora. Mangkana sampèyan ta' osa nangghâ' pangajiyân, la entar ka pangajiyânna tatangghâ tho' bhâi. Jhâ' dhing ta' amodal ghânjhârânna padâ èngghi. Iyâ ta' iyâ, Bu', mon tuan rumah mangkèn èsapora patot amodal. Mon nèka entara model karon. Tuan rumah ollè sakilo, ghânjhârân sampèyan sakilo kèya. Amin, ko, Ka'? Èwa'-duwâ'aghi cengngeng. Tuan rumah ollè sakilo, sampèyan sakilo kèya. Amin. Kèng kilona laèn. Tuan rumah sakilo emmas, sampèyan sakilo kapas èngghi. Iyâ, jhâ' dhing ta' amodal mènta padâ. Iyâ, kor padâ sakilo, kèng padâ juwâl jâ pèssèna laèn èngghi. Tinggal kor padâ maso' sowarghâ, ta' èngghi? Karna ghân rabu sampèyan mangkèn nèka, ta' osa kèng polana ghi' ghellâ' bâdâ sadhâjâ rang-sabhârâng. Hadir karna nèka majelis sholawat, hadir karna nèka majelis ilmu. Ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Sabellum atèngka, sampèyan ka' kanto dhusana la èsapora. Amin. Jâgâ dâri acara dhâggi', Allah adhâbu, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 dhusana la èsapora kabbhi. Malaèkat è dâlem riwayat nèka mator ka Allah, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir nèka bânnè kèng maca sholawat kabbhi. Sè hadir nèka sabâgiyân bâdâ kèng penasaran, polana koca' Tathulil Yasin sè dâri Bhângkalan cè' ghântengnga luar biasa." Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Pokok engko' la hadir ka' kanto, napa'a saos niyatta bi' Allah pokon èsapora. Amin. Allahumma. Mandhâr dhâddhi jhâlân kasalameddhân. Allahumma. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Manabi bâdâ kasala'an, kalopotan, kakalèrowan, kacangkolangan dâri bhâsa, dâri laènna, nyo'on sapora sè tadâ' bâtes, èngghi? Sapora'aghi, sapora'aghi.